I feel like I'm witnessing the transformation of how fitness is defined right before my eyes. The future has arrived. Step Up is that future. And it's not going to matter what level you're on. Walking, jogging, running. Just set your goals. Sometimes things just have to get rough before they get better. And that's coming from me. To get started, all you have to do is download and start moving. This first app of its kind brings your training to the metaverse. Walk, jog, run, socialize, play and earn as you progress and track your data with new friends around the world. I believe in Step Up, and with this new Web3 technology, they have inspired me to spread the word. Come join us and catch me if you can. All right! ありがとうございます Thank you! Great. さあ、ここからはステップアップのヤン・ヴァンデクランさんのオープニング挨拶となります。We'll just have a few words. Jan, take it away. All right, thank you so much, Max. Hey, everyone. It's difficult to see with all these lights, so I'm waving. I don't know if I can see you. But as this huge screen is telling you, my name is Jan van der Kraan. I am the Chief Marketing Officer at Step App. And on behalf of myself and the entire team, welcome to Step App Conference 2022. And everyone here and also at home at Livestream, thanks so much for attending and taking the time. 皆さんこんばんは、会場にいらっしゃる皆さんこんばんは。そしてライブストリームをご覧の皆さんこんばんは。僕はヤン・ヴァンデクランです。チーフマーケティングオフィサーをやっています。今日は皆さんにご参加いただきとても光栄に思っています。この、コンファレンスをここ東京でできることとっても嬉しいです。 Great, thank you. So we're here to obviously celebrate the launch of our flagship Step app. So this means it's now available for download for people all around the globe to start working on their fitness journey and moving and earning together with Step app. 僕たちのアプリをローンチするのですが、今日は皆さんと一緒にお祝いをしていく日でもあります。今日からアプリのダウンロードが可能になりました。Apple Store、Google Play Store、全世界の人が今日からフィットネスを楽しみながらトークンを稼ぐことができます。I would also like to take the time here to kind of highlight the mission of Step app. So as a company, what we want to achieve is healthier, happier, and wealthier life for everyone around the globe, because it is very important whether you are walking or just exercising on a daily basis that you're actually like working on your body, and that's also beneficial for your mind, and that's what we want to achieve as a company. 全世界の人がもっと健康的に、もっと豊かに、もっと幸せに生きるというのがステップアップのミッションです。エクササイズすること、歩くこと、ジョギングすること、ランニングすること、世界新記録を出すことは体だけではなくマインドにも良いことと僕たちは知っています。So how does Step app as a company achieve this goal? Well, the flagship app is built around exactly that, right? You get rewarded for moving. So we're incentivizing people to exercise, which leads to actually healthier lives and keeps people motivated. So the more you move, the more you earn. ステップアップはどのようにしてそれを達成するのでしょうか。私たちはそのフラッグシップとなるアプリを開発しました。皆さんのフィットネスジャーニーをモチベートしていく、もっと動きたくなるような、動けば動くほど稼ぐことができるような、そんなアプリを作りました。And for the people not familiar with the app yet, there's some highlights I would like to point out here. First of all, the app is inclusive. It means anyone across the globe can download it and start moving and earning. It also means it's free to download and it's easy to use. でこのアプリですけども、どこでも誰とでも使える、無料で使えます。どなたでもダウンロードすることができます。So the second point I wanted to highlight, it is for every fitness level. Well, whether you are starting to walk, whether you are running 5K, whether you are winning gold medals, breaking world records, inventing iconic poses like a certain person in the room here tonight, that is also for you. でそれは、皆さんが歩いたとしてもジョギングしたとしても、金メダルを目指したとしても、どのレベルだとしても有効に使える、フィットネスの頻度も関係ないです。ぜひたくさんの人に使っていただきたいです。So the third thing I want to highlight is that we want to keep fitness fun, right? So, and the other part is we want to keep the social aspect, which is so important in sports. We want to keep that alive, so you can invite your friends, do challenges with them, or even
join them in doing some challenges and winning prizes. そしてこのアプリの目的はフィットネスを楽しくそして社交的に有効に使うことです。お友達を誘ったりそしてお友達と対戦することもできます。皆さんの生活をより健康的により豊かにモチベートしていきます。And those things combined is exactly what Step Up stands for. It is us creating real life value, motivating people to move, live healthier lives, and at the same time unlocking economic freedom for millions and millions of people around the world. そして全世界の皆さんをどんどんモチベートしてより豊かにしていき、真の価値、健康であることの真の価値を気づかせるそんなアプリになっています。Okay, and now I'm going to feel a bit like I'm at the Oscars because we need to do obviously a thank yous. So first of all, obviously I want to thank the Step Up community here in Japan, but also around the world on the live stream. You've been an integral part of our success, and we will continue to be a community-first, community-driven company. ステップアップチームの皆さん本当におめでとうございます。僕は皆さんのヘルプ、サポートがなければこの場にいることはできません。最高なチームだと言えます。Second of all, and it's a bit weird for Belgians, so I'm from Belgium, to do this, but I also kind of want to look inside the company and thank everyone at Step App team. So we have an amazing team of developers, designers, a support team, an amazing marketing team. Part of them is here. We have very strong management and also great advisors and investors. So I'm very proud to be part of such a strong team. 僕はベルギー人なのでチームの皆さんに感謝することを忘れない。ちょっとこれはもしかしたら日本では面白いカルチャーなのかもしれませんが続けさせていただきます。ステップアップチームの皆さん、開発チーム、デザイナー、サポートチーム、そしてマーケティングの皆さん、みんな本当にありがとうございます。皆さんのことを誇りに思っています。And of course, such an event, you don't just organize it out of thin air. There are some people who are integral to the success of this. First of all, Will from InStyle Management has pulled through more times than I can count. Sora from Appas. We have Mark from Smith & Edit and the people over at Diverse. Thank you so much for supporting us. そしてまだまだ感謝を伝えていきたいと思いますよ。ウィルさん、インスタイルイベントマネジメントのウィルさん、そしてアーパスのソラさん、そしてスミスのマークさん、そしてディーバースの皆さんにも感謝を伝えたいです。And also a personal note of gratitude for myself to the Jamaican ambassador to Japan, Miss Shorna K. Richards. Very nice to meet you yesterday. Thank you for your support as well. そしてジャマイカ大使館よりショーナ・ケイ・リチャード大使にも心より感謝を申し上げます。Also a big thank you to people from the press I got to meet today, who are here today, both Japanese and international. Thanks for taking time off your busy schedules to report on the possibilities that Step App has to offer for the people around the world. そしてメディアの皆さん、プレスの皆さんにもこうして僕たちのローンチに関わってくれてとても嬉しいです。感謝を申し上げます。And as you've noticed, it's not only the name of Step App you see around here, you also see one of our exclusive sponsors, Bybit. So also shout out to our friends at Bybit for supporting us in creating this event. そしてバイビットの皆さんにも感謝を申し上げます。このイベントはあなたたちがいなかったらできなかったです。And last but not least, all the people here in Tokyo. I mean, there's probably a million things to do in this great city. Thank you so much for attending here, taking the time out of your schedules, and supporting us. It is very important for me to connect with you and for the team to connect with you because we have an amazing product here, an amazing opportunity to change lives, millions and millions of lives around the globe. So thank you so much. Give it up for yourselves. 会場にいる皆さん、Yes. 本当にありがとうございます。 That's right, Tokyo. 東京はね、とっても忙しい街でやることがいっぱいあるでしょうに、今夜ここにこうして集まってくださった皆さんに本当に感謝を申し上げます。僕たちのプロダクト本当に素晴らしいので、ぜひ今日は、よく知っていってそして帰ってください。ありがとうございます。 Okay, and the last thing I wanted to say, if you have questions, if you want to talk to us, don't be afraid. All these people with these very fancy t-shirts, come and say hi. I'll leave you with that. Once again, thank you so much, and I'll leave you in the capable hands of our MC Max. Thanks and good night, Tokyo. Thank you. はい。そしてステップアップのチームの僕たちは分かりやすく T シャツを着てますので、ぜひ気軽に話しかけてください。本当にいい人たちなので怖がらずに話しかけてくださいねということです。Thank you so much. Thank you. All right, thank you so much, Jan. ありがとうございました。それでは続きまして、
コインゲートの CEO である Dmitrijus Borisenka さんにご登壇いただきます。Our first speaker of the night will be Dmitrijus Borisenka, the CEO of Coingate. Dmitrijus さんはコインゲートをどのように構築をしたのか、そして仮想通貨業界の将来についてお話をいただきます。Tonight, he'll be sharing his story about how he built Coingate with us and his insights on the future of the crypto industry. ご存じない方も多いかもしれませんが、Dmitrijus さん自体が世界最大級の仮想通貨企業の CEO だけではなく、トライアスロン選手でもあります。Many of you may not know this, but not only is Dmitrijus the CEO of one of the largest crypto companies in the world, but he is also a triathlon athlete, a triathlete. そして本日はそのような経歴を持つ Dmitrijus さんにステップアップがフィットネス業界に与える影響にもついてもお話を伺っていきたいと思います。So tonight we will be talking to Dmitrijus about sports fitness and how he thinks companies like StepApp will be impacting these industries in the future. それではどうぞステージ上にお越しください。Please put your hands together for Dmitrijus Borisenka! Hello, everyone. It's a big honor for me to come to Tokyo. A great time to be invited by StepApp. Thank you very much and congratulations with your launch. ステップアップの皆さん、僕を東京に招待してくれてありがとうございます。今日ここのステージに立っていられること、とても光栄に思っています。So my name is Dmitrijus Borisenka. I'm the co-founder of Coingate. We are pioneers, I like to say that, for the Bitcoin blockchain technology. We founded our company in 2014, so it's 8 years ago, and we are one of the top payment processors in the world today. はい。仮想通貨の業界ではトップの会社を経営していますコインゲートの会社で2014年からを設立しまして今がありますデミトリス・ボリセンカです。改めましてよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。そして、2014年というかなり早い仮想通貨業界への投入ですが、ちょっとその裏話っていうか、その物語をぜひ知りたいです。So 2014 is super early to launch a crypto business. Can you tell us what the story is behind that and how that came to be? That was a bumpy road, I can say for sure. When we started our company, Bitcoin was barely hitting $400. 設立時にビットコイン$400にもまだ達していないのを未だに覚えています。To make things worse, it took us 3 years to onboard our first major customer. 最初の3年間は外部の従業員を雇う余裕も顧客を見つけることもできませんでした。And only then we were able to actually hire new people. So first, Coingate was founded by 3 co-founders, and all of us were doing the daily job: the code, the writing, the managing the business, and sometimes even tidying up the office. 私たちは本当に大変な思いをしてきたんですよ。私たちが作り上げているものを当時は誰も理解していなかったので、誰も私たちに投資しようとしませんでした。多くの創業者は共感してくれると思いますね。I have to say that society wasn't ready for that either. We were having trouble with journalists. No one wanted to write about Coingate. 本当に大変な時期でした。プレスリリースにも苦労しましたし、他の人たちは私たちを嘲笑っていました。Investors turned away from us because they didn't understand what we were doing back then. そして投資家の皆さんも僕たちを全く理解しようとしませんでした。And I think this is something similar some of the company founders can relate today, right? で皆さんここにいる方々も共感してくれる人いらっしゃいますよね。But we believed in the technology, showed persistence, and worked further, and we are where we are today, and I'm very happy that we took that road. 僕たちのテクノロジーが、僕たちが信じていたので続けることができて、そして今日こうしてここにいられることを嬉しく思っています。はい、ありがとうございます。そして肝心なコインゲートは現在の模様はどんな感じでしょうか。So on that note, where does Coingate stand today? So 8 years passed. We are one of the biggest payment processors in the world for crypto. We processed 3 million transactions with 1 million in this year actually.
そして僕たち8年経ちまして、今となってはコインゲートはビットコインの中でもトップを取っていまして、300万件以上の支払いを処理しています。We are a bridge between conventional business and crypto. そして僕たちは世界中のビジネスをサポートしています。So right now, while we speak, while I'm here on stage, every 15 seconds someone is making an order with Coingate. そして15秒ごとに世界中の誰かが当社を通じて注文しています。We have more than 70 different cryptocurrencies that are being offered for shoppers to pay from. そして70種類以上の異なる仮想通貨を取り扱っています。And we work with very different businesses from internet-based, e-commerce-based to the more conventional businesses such as restaurants, cafes, hotels, and etc. そして今では e コマースもそうですが、ショップ、レストラン、映画館など従来のビジネスもたくさん持っています。And most importantly, our company had become a second home for 60 people, and this is a great opportunity and achievement. そして当社は60人の従業員にとっての第二の家となっています。I think that people is a backbone of any sustainable and scalable business, especially in financial services. そして僕たちは本当にサステイナブルなビジネスに成長していきました。Alright というところなんですが、もうじゃあこれからの仮想業界は5年、10年先はどう思われるかちょっと聞いていきたいと思います。So, on that note, where do you see the crypto industry going in the next 5 to 10 years? That's a very interesting question. I think 10 years ago, when I was asked the same question, I would never thought that we would have such a good pace as we were today. 10年前に同じ質問されたら全く今のように答えることはなかったんじゃないかっていうぐらい僕たちは本当に急成長しています。Like then, today everyone is speaking about Web3, about metaverse, and I think this is the essential path where we're gonna head to. 仮想通貨は国境を越えた独自の性質を持っていて、世界を支払いでつないでいきます。And I think, like honestly, we're halfway there, and this event is we are witnessing all that. This is a perfect example of Web3 project. でこのステップアップのローンチが、本当に素晴らしいエクザンプル、お手本になっていると思います。もう僕たちはすぐそこまで来ています。So for me, it's not a question of if, but a question of when we're gonna have a leaning towards Web3. でも本当にそれは質問されることなく、僕たちがこのままどんどん自分たちの世界を築いていくことは皆さん質問するまでもないですよね。Just in past, decentralized finance, metaverse, everything was just buzzwords, and today it's becoming its reality. メタバース、AR、トークノミクスなどはほんの数年までは流行語でしたが、今となっては次の大きな話題になっています。That's why you have companies like Facebook, Nike betting so hard on it. Facebook、Nike、その他の企業が Web3 に懸命にかけているのはそのためなんですね。I think the Instagram of the future is already in Web3. It will be there. Right. 未来のインスタグラムは Web3 にあり、もしかしたらすでに我々はそれを持っているかもしれません。We just don't know the name of it just yet. まだ正確な名前などは分かっていませんが。So, if I would be a prophet, because the question is, whether it take 5 years or 10 years to get there, I don't think it would take us that long. I think maybe one beer market or maybe one crypto winter is enough. いずれにせよ、もう到達するのに10年もかからないはずです。弱気や相場がもう1回来ればもう十分だと思います。はい、ということで Web3 の話が結構出てきましたが、もう個人的に Web3 はどういう意味が自分にあるのかをちょっとお話しいただきたいです。そしてそちらのスペースの中でなかなかこの会社が面白いというものがあればぜひ聞かせていただきたいです。So you mentioned Web3. Can you tell us just what Web3 means to you personally, and do you see any exciting projects and companies taking up that space? Possibly, maybe someone in the room? So as I mentioned, for me, Web3 and crypto in general is all about financial inclusion. 最も重要なことに、私たち自身が自分の財政をコントロールできるようになっているということがすごいことですよね。Basically empowering people to do and to own their own finances.
でも私たちが自分自身で自分のファイナンスを、やっていけるということですね。And yes, there are challenges today. The cryptocurrency metaverse might sound tricky to you. でまだまだクリプトカレンシー、暗号資産だったりとか、皆さんわからない方もいらっしゃると思います。But honestly, I think that its technical characteristics, the challenge, might also become its long-lasting strength. でまだまだチャレンジング、とても難しく感じる方もいる方もいらっしゃると思いますが、私たちはそれを今日伝えていきたいと思います。Again, 10 years ago, when I started Bitcoin company, payments company, no one knew what our company is doing. What is Bitcoin? で本当に先ほども申しましたが、10年前は私たちの会社がこれからどのようにしていくかということを誰も分かっていませんでした。We were laughing with our friends, like, what is Bitcoin? What is Bitcoin? Everyone is asking that. でも皆さんがもうビットコインって何ビットコインって何って常に同じ質問をされる状態でしたからね。And today, in this trip alone to Tokyo, 90% of the people who I met not only understood what Bitcoin is about, but also understood what our company is doing. で今回東京に来てとても驚いたんですが、 90% ぐらいの人、僕が出会った人がビットコインについて、そして僕たちが何をしようとしているかについて理解してくれたんです。And those were very different people, from hotel receptionists to venture capital fund managers. I think they are in this room, even to Zen Buddhist temple tour guide in Kamakura. そしてそれはホテルの受付の人もそうですし、鎌倉の、お寺の、和尚さんも僕たちの、ビジネスのことを理解してくれるようになってたんです。So the challenge is there, but I think with the companies such as Step Up, we will make it a little bit easier. でまだまだチャレンジ、難しいという思われることもあると思いますが、ステップアップがそこに参入することによっていろんなことが可能になるでしょうね。はい、すごい楽しみですね。あとものすごく彼自身がトライアスリートでということをちょっとなんか話を少しだけ聞いていきたいと思います。So we've been told that you're really into extreme sports. Can you tell us a little bit about past challenges and future plans for that for yourself? Yes, so at some point in my life I was having challenge. My business collapsed and my personal life was kind of falling apart. 実はですね、僕は、ここ数年なんですが、パーソナルライフ、数年ではないですね、パーソナルライフビジネスがうまくいかなくなった時がありまして、 And this is when I found out about running, started to run, and coincidentally co-founded my company Coingate. でそのすべてがうまくいかなくなった時にランニングにはまったんですね。でその時がコインゲートを設立した時でした。 So that started as just casual runs, then marathons of 42 kilometers, then we started to do 70-kilometer runs through mountains and 100-kilometer runs under the sun in the summertime. でそのランニングからソロマラソンが始まって、それから42キロのマラソンになって、それが70キロのウルトラトレイルズになって、それから100キロのウルトラランになっていきました。 It was a passion of mine and I thought, okay, what's next? And then I found out about triathlon, where you have to swim, bike and run. はい。でそこが続けていくことにとても快感を覚えまして、それから今は気づいたらトライアスロンにもハマってしまっています。 But being maximalist in my life, I didn't want to do just normal, ordinary triathlons. I wanted to do Ironmans. そしてアイロンマンレースにも参加したくなりました。 So for Ironmans, you need to actually swim 4 kilometers, do the 180-kilometer biking, and then to do the running afterwards, and to complete everything in under 16 hours. でアイロンマンなんですが、4キロの泳ぎ、そして180キロメートルのバイク、そして42キロのランニングも入ってくる、とても過酷なものなんですよね。 So I finished 4 of those, and it's always come to what's next, right? And I decided to do a marathon next year in North Pole. でアイロンマンレースももう4回出場しまして、で実はこれから4月に北極でのマラソンも予定してらっしゃるそうです。 And not only to do that, but also become a world record holder for it.
そしてその中でも僕は世界記録のホルダーにもなっていきたいと思っています。 So it means running in sub-3, less than 3 hours, in temperatures of minus 20 to minus 50 degrees. でその北極での過酷な状況の中ではマイナス20度そしてマイナス50度とかもありえちゃうそうなんですよね。 So that's a bit chilly experience. So wish me luck and warmth. でぜひ皆さん僕頑張るので応援してください。そんなことを3時間で可能なんですね。すごい。Alright, well thank you very much to Dmitrijus Borisenka さん。ありがとうございました。Incredible. Thank you. はい、というとても刺激的な、インスピレーショナルな話をいただきました。That was a great inspirational little speech. My God, that's incredible. はい、ということで、この後、世界、そして日本で活躍される一流スポーツ選手をお招きしておりますので、どうぞご期待ください。We have a lot more in store tonight. We're going to have a bunch of world-class athletes up here on the stage, but for right now, we're going to take a quick break to give you a chance to network and check out all the booths that we have here at the event. それではちょっとここで寒暖を挟みまして、皆さんぜひブースをご覧になって、そしてお互いにネットワーキングをしてください。それではしばしご歓談をお楽しみください。So, everybody, enjoy yourselves. Thank you.
い、それでは準備が整いました。Thank you all for your patience. 本日はスペシャルなゲストをお迎えしております。今シーズン見事にリーグ優勝を飾った日本プロ野球セントラルリーグ東京ヤクルトスワローズより投手の田口和人選手にお越しいただきました。So we have baseball sensation in Japan, Kazuto Taguchi in the house with us here tonight. 田口選手にはプロ野球選手としての経験とスポーツと運動が彼の人生にどのような影響を与えたかをお聞きしたいと思います。Kazuto-san will be sharing his experience as a professional baseball player here in Japan and how sports and movement have made an impact on his life. So please join us in welcoming our second speaker of the night, Kazuto Taguchi! ステージまでお願いします。田口選手、本日はありがとうございます。What's up, Ginza? I am nervous, like a baby deer. 小鹿のように緊張をしているとの話です。はい、それでは、じゃあ小鹿はいけないのでどうぞ、お座りになってください。どうぞこちらの方で。緊張しますか？やっぱりこういう場面の方が緊張するんですか？いやー、怖いですね。It's so strange to think that a professional baseball player would get nervous in a place like this. ではちょっといろいろ聞いていきたいと思いますが、まずは、let's just tell us about yourself. How did you get started playing baseball? もうご自身はもう野球との出会いとかもうその背景とかいろいろちょっとなんか話を聞かせてもらってもいいですか？はい。野球を始めたのは9歳からで。本当は最初サッカーと野球を迷ってました。はい。I started playing baseball since I was 9, but I also liked soccer as well. So I couldn't decide until I was 9. どっちをやるか迷ったんですね。はい。Okay, so what do you personally love so much about baseball, and why do you think it's so popular in Japan? もうご自身はもう野球のどういうところが好きで、そして日本でなんでもう野球がこんなに流行っているのかっていうことをちょっとぜひ考えを教えてください。はい。僕がもう野球を好きな理由の一つとしては、力と力の勝負を、真剣勝負をできるところが一番もう本当に好きなところで。もうここまで日本のプロ野球が人気の理由はやっぱり力と力の勝負もありますし、意外と頭を使った IQ で勝負する、バトルするっていうところがまた素晴らしいところでもあります。What I love baseball is that it's just the guys competing with each other, and you also have to be very smart. So both of the aspects I love baseball the most. Alright, so it's power on power. 力と力の勝負、いいですね。ではちょっと自分の中で一番成果を上げられたものは何だと思っていますか？そしてそれをぜひどうしてそれがそんなに強い思い出なのかを教えていただきたいです。So which achievement or win will you never forget, and why is it a core memory for you? 僕は2年前に、読売ジャイアンツからトレードで、スワローズに来たんですけど、最後のジャイアンツの2年と、スワローズに来て2年、今4年連続でチャンピオンになっているので、そこはもう自分でも誇らしく思います。So I got traded from Yomiuri Giants to Swallows, and the last 2 years of Giants we were winning, and 2 years with Swallows right now we're winning. So I'm always with the winning team, and I'm so proud of it. はい、なるほど。That's awesome. All right, and can you tell us, do you have any interests outside of sports? Any hobbies? なんか趣味とか何かそういうスポーツ以外でお好きなものは何かございますか？スポーツ以外。僕はサッカーが好きですね、今。はい、今ワールドカップもすごく盛り上がっているので、はい、注目しています。
はい、うまくそれましたね。He avoided the question very well by saying you like soccer, and he's watching the World Cup right now. スポーツ以外は教えてもらえないんですか？スポーツ以外は、カラオケが好きです。I love karaoke. All right, that counts. はい、ありがとうございます。All right, so let's keep this going. So, what technology, apps, gadgets, or any of that sort of thing do you use to improve your game, your fitness, and your mental resilience? どういったテクノロジーとかお使いになってるんですか？アプリだったり、もうね、ギャジェットだったり、なんかそうやってゲームへ向く体制を整えるためのテクノロジーというのはどういうものを使っていたりしますか？正直今どれを使っていいのかなって迷ってるところでもあったので、もう今日こうしてステップアップと出会えて、もう今日からステップアップオンリーで行かせていただきます。Right now, there's so many apps out there, and I didn't like any of it. But today, finally, I found out about Step App, and I'm going to be a #1 fan from here on. はい、ありがとうございます。Thank you very much. We're happy to have you. それではちょっと最後になりますが、何か一言皆さんにご挨拶をお願いしていいですか？ So let's have a few final comments from Taguchi 選手。はい、まずは社長のヤンさん、ミスターヤン、もう今日こうしてこの場に立たせていただいても本当にありがとうございます。Thank you. Thank you so much, Mr. Yan, for having me. I feel so honored to be here. はい、なのでもう皆さんも、このステップアップを使って、自分をスキルアップ、レベルアップして、高めていってほしいなと思うので、みんなで、ステップアップ使いましょう。Thank you so much for coming. I'm so happy to be here, and I think the Step App is going to improve your life, and in so many ways, let's all use it and to have a better life. All right, looking forward to seeing you on the app. それではまたアプリで会えるかもしれないですね。ありがとうございます。Kazuto Taguchi! Thank you very much. 東京ヤクルトスワローズ投手の田口和人選手でした。ありがとうございます。いやー、カズ選手も全然なんか緊張してると言ってましたけど、そんなこと何もなかったですよね。そうですね。はい。いや、Taguchiさん said he was nervous, but I didn't see it at all. He did a great job. So thank you very much to him. それでは続いて参りましょうか。皆様、早速ですがお待たせいたしました。まずは Step App から From Step App, please welcome Darpan Runhawa。拍手でお迎えください。And now, for our final speaker of the night. This speaker has truly paved a path of greatness and is an example of the power of motivation, dedication, and persistence. 続いて、ステップアップのグローバルアンバサダーであり、his devotion to his career and to sports and movement have been a part of his road to excellence. オリンピックで8度の金メダルを獲得した世界最速の男。It is my great pleasure to introduce Step App's global ambassador, 8-time Olympic gold medalist, the world's fastest man, the one and only, Mr. Usain Bolt! All right, all right. How's Hi, everybody feeling?
Everybody's good? 皆さん元気ですか？盛り上がってますか？ではここからはステップアップのダルパンさんにトークを進めさせていただきます。ダルパンさんよろしくお願いいたします。Okay, Usain. So we're going to ask you a few questions tonight, and I'll start by asking you, why don't you tell everybody here today in Tokyo and in the live stream a little bit about growing up in Jamaica and what age did you start your journey in athletics? それではまずはジャメイカで暮らして育ち、そして何歳でもうスポーツの世界に入ったかを聞きたいと思います。Well, growing up in Jamaica was a lot of fun as a youngster. I played a lot of sports. I was always in the street, just having fun. I started cricket when I was 7 years old, and I started running when I was 10 years old, and that's something I enjoyed. It was a wonderful childhood, and I wouldn't change anything. スポーツは本当に小さい頃から何でも大好きで、7歳でクリケットを始めて、そして10歳から走り出しました。You dominated the world stage from 2008 to 2017. Is there one particular race that for you is the most special and why? はい、2008年から2017年の間、どれか一番誇りを持っているレースがあるのでしょうか。Well, I want to pick two races. I think both of them were in Beijing. My first one was my first Olympic gold medal, where I broke the world record. And the second one was in 2015 when I had to defend my world title, and it was really close. So those are my two favorite races. 2つのレースがあるんですけども、両方とも北京で行われたレースで、1回目は僕が一番最初にゴールドメダルを取った時で、そしてもう一つは2015年ですね。ちょっとタイトルがかかってたので、とても大切なレースでした。はい、All right. Cool. And these are all questions coming in from the community, by the way. So, was it difficult to maintain your GOAT status, the greatest of all time? And was that pressure from all of these years to maintain that status? はい、こちらの質問は皆さんも会場の皆さんから寄せられたものだということはまずですが、もう本当に世界最速というもう Greatest of all time GOAT というステータスを保つのはどうだったんでしょうか。プレッシャーだったんでしょうか。Well, there was a little pressure, but I wanted to be the best. So I understood what I had to do. I had to work hard and be dedicated to being the greatest. So for me, it was just hard work and just a sacrifice, you know what I mean? Because, as I said, I just wanted to be at the top at all times. もちろん大変なことは常にありますし、プレッシャーもあります。なぜなら僕は常にベストでいたいからです。そのために犠牲を払うこともありますし、たくさんのトレーニングも常に積んでいます。And this question is a really popular question from the community. You're looking like in great shape still today. How do you keep fit today? はい、皆さんからたくさん寄せられた質問なんですけど、もう今もすごいコンディションが良さそうに見えますが、どういうトレーニングを今はしているんでしょうか。Well, I still go to the gym. I try to work out at least 4 times a week. And I play football once a week with my friends. So those are the things that kind of keep me in shape. で僕はまだ、週4日にしっかりとジムにも通ってますし、あとは週に1回でした。ごめんなさい。Football. How often? Once a week. 週に1回、サッカーもしてますからね。友達とサッカーされてるんですね。いいですね。はい、As you know, you're saying Step Up is about keeping people fit, making people happy, healthier. But it's also more than that. It's about unlocking economic freedom. How important was that component to you when deciding to become a global ambassador for the brand? はい、ステップアップとはもちろん皆さんを、健康に、そして幸せに、そしてもうやっぱりお金の自由ができるようにしたいというところですが、もうユセンさん自身はご自身が育った国ではこの、そのパーツとにかくもうお金で自由が手に入るというところはどれぐらい重要だったのでしょうか。For me, starting to work at Step Up, it was very important because I'm from the country in Jamaica, the rural area, so I understand what people go through when it comes to economics. So for me, Step Up was such a great idea
to let people exercise, stay fit, and also earn them money. That was very important because it's easier and it's fun and it keeps you fit. So for me, it was a no-brainer to be a part of this and to be the global ambassador. And I'm excited to see how fit and how much money people are going to make in the future. ステップアップは僕にとってはもう本当に考える間もなく、ぜひワールドアンバサダーになりたいというふうにいただける機会でした。なぜならやっぱりジャマイカはとてもまだまだ経済的には豊かな国ではないですから、みんなが体をフィットする、エクササイズしながらもお金が、トークンがもらえたりするっていうそんな素晴らしいシステムはないと僕は心から信じています。Cool, and we're happy to have you, man. This is an interesting one. So, if you had to guess, how long will it be until the world sees another Usain Bolt? 20 years, 100 years, or never again? もし当てるとしたら、もう次のユセイン・ボルトが登場するまでどれぐらいかかると思いますか？ 20 年、100年、それとももう二度とないのか？ Well, I have 2 sons, so I'm hoping maybe in 25 years. 僕は実は2人の息子がいるので、ここから25年ぐらい経ったらその子たちがそうなるんじゃないでしょうか。Good answer. Well, we hope that too. 素晴らしい答えですね。そう期待してます。There's millions and millions of people around the world watching this. There's a lot of young kids out there that are watching this as well. Do you have a message for people on the live stream, people in the audience here? Is there something you want to tell them about Step Up and as an ambassador, what do you have to say to them? さあ、数百万人がもうこれをご視聴いただいている皆さんがいるわけなんですが、その中にも若い方もたくさんいらっしゃいます。何かその人たちにメッセージをお願いいたします。First, I want to say, when it comes to Step Up, I think it's such a revolutionized thing for the world. You know what I mean? It will help you stay fit, which is so important also for your mental health. You know what I mean? And you will make money while doing it. So for me, it's so important, and I was excited to be a part of this. Also to spread the word, but also to make money. So that's one thing. 僕にとってはもうこのステップアップはとても画期的なものだと言えます。体を鍛えるだけじゃなくて、そして通貨、トークンがもらえたりするっていうこんなことなかなかないですからね。And to say to the youngsters out there is just to remember that the road will never be easy. There's ups and downs, and always learn from your failure because you will fail at times. But the key thing is to learn from your failure and never to make that mistake again. Understand that you'll have to sacrifice, you'll have to work hard, you have to be determined. And if you believe in yourself, even if no one does, if you believe in yourself, never give up and push on. でも若い方にぜひ覚えておいてほしいんですけど、人生必ずアップダウンがつきものです。そして犠牲も払わなきゃいけないです。でもしっかりと自分を常に信じていれば絶対おのずと道は開けるので、ぜひ皆さん頑張ってくださいといただきました。Cool. So we're almost done. Some great advice. But one thing that our community has asked me to ask you, Usain, is can you show us how you do that famous pose? And millions of people around. Do you guys want to see him do that pose? じゃあやっぱりみんなから一番寄せられてる質問は、あのポーズはどうやってやるのかをちょっと見せていただきたいとのことです。I'm going to do it with you, man. Let me see if you do it right. Give it up for Usain Bolt. Thank you, ありがとう everyone. ございます。Usain Bolt, ladies and gentlemen, thank you very much. And just before I say goodbye, I just want to thank everybody for coming here again today, and from everyone here from Step Up. It's a real pleasure for me to be an advisor to this company. They're doing some great things, working with some great people, and I encourage all of you to download the app. There's the QR codes are all available as well. Try it, you'll love it, and so many good people can't be wrong. So thank you, enjoy, and thanks for having me.
ありがとうございます。今日ご参加の皆さん本当にありがとうございます。そして配信をご覧の皆様本当にありがとうございます。そちらに QR コードがございますのでぜひダウンロードしてください。まだダウンロードしてない方は今日がチャンスですよ。そして最後まで楽しんでいってください。次回のコンファレンスでまた会いたいですね。はい、ぜひ Thank you very much ありがとうございました。ステップアップのダーパン・ランハワさん、そしてユーセイン・ボルトさんでした。ありがとうございます。That was Darpan Ranhawa and Mr. Usain Bolt. Thank you very much. それでは次のステージまで今しばらくお待ちください。それでは Alright, we're going to get ready for our next stage, so please stick around. Have fun.